Amate yomogaka Pius Gesimba korwase kenyoro kia getuge application ya Sugututa ward ya gesime bunge ya Kitutu Masaba kaunti ya Nyamira nigo yesokire na gusaba habare n'uwanchoku ya kobakonya yomogaka Pius Gesimba hanyore bisabo hebya haragendere kugorerio gutumika asikiralitiko kurengana n'umugaka Pius igakwerera buna uburwaire bwaye hebwacha gete myaka 5 yarire hekera nyorete imibasukano ye para muri Keito Fadiga Kisemba orogotirwa senchira yobwekira aiga nasenga yomogaka Pius Nyamwaro Gesimba oyo oberega koba omoroire asegeka kemyaka 5 bono maega yere konyora imibasukano aho yepara korwase kenyoro kya igetugi kegotoka application ya Sugututa ward ya Gesima omogaka oyo iga bwe myaka 52 nigo arigetie abubare no moyo muya komokonya erianyore ebitoki agenderere konyora amario asama lietane yangu Pius Nyamwaro Gesimba aiga nonka go ndo morwaire asenje chacha nanyorete isano na machi para narware myaka 5 akina se myaka 3 yaitete kuri nyuma na kurigia burere kibondiete namanye tusichacha liche para chandete ro burwaire bwatete kondi bogasaria enaba system yani ubanyamase bogasarega kurwekimo chekimo kende ngiriko bwatana na sengenjo na bere ndwale tama tukamange chiba sengo tumya kogore ryo nisingi chiri bukomere berekero motienyi mari onkonyura na tari mari amakara ichinguru chinane ryo liko nga Sinomet lego nga Pescora lego nga Tamsos amona yanda amange kubwatikana naya nigo murugyoye aserieta Rosemora nigo akwaneiro borendio bokongu omogaka oyoiga oye abwate ekinere asabire bakonywe mwako igaro murwaire mono sana ikia no tomenyeta mu nyumba na bago sinyuko karo kende koboka korwa sare bono nchina wonko ebeterere muno mongina namo bwato boka namo ikaransia kiriata gito okora ni ikiaire inere gasiane gaki ongo saba baraiba minto bonsi mugako yoga otumire jibese chinyinge sana twaonire nyone ebinto twabwate byaerire bono ni ongo saba baraiba minto mwanche momokonye ikiagere mutienyi ako chiri bukomene bera gwakana mario gakoreta aya nigachire ritukeri morioka maiga yensengima gochengera ritukorinene radio nigo boigo omogaka Pius Nyamwaro Gesimba oyo oinyore gochakera omwaka o 1985 nigo arenge gokora oboraria asegetaseni ekemokia radio ekyo kiare korokwa KBC Kisumu nigo bono akwerera enchira pare gokora emiremo yabo yarengena gochakera mwaka 1985, 87, 88, 89 paka year 2000 and something litwaje kuroro emyaka etu agakorire meremeye twagwana twalike script yali ya Kisumu twalika kile kipindi tugukwana goikorike arenge twekebindi getu gaje chinsa 10 chamara wana twakanya ibaga chinsa 30 twakwanera igoro komenya ku musaja no mukungu bari gotwali ani asokoro sibindi James Kinara na igena na Simeon Chae amana bari bande bare ngororo gorende baka arisi Chae gaje goje konyentu twarabera arasama tukaetire na asebono ama Patrick abera manana sana kiara liria twari ko biteka chinke Kingo reporter Gatembe koraiga se bunge ya Kitutu Masaba kaunti ya Nyamira Injefa Tigad Kisemba